Tahin ve pekmez ikilisiyle geldim arkadaşlar sizlere. O kadar güzel ki biz kahvaltıda çikolata niyetine tüketiyoruz arkadaşlar. Buram buram mis gibi tahin kokuyor. Şöyle yaklaş, yakından gösterelim. Bakın arkadaşlar, kara üzüm pekmezi 3 kilo alımda kampanya var. Tahinde de 2 kilo aldığınızda kampanya var. İnanır mısınız, mis gibi tahin kokuyor. Kara üzüm pekmezimiz zaten odun ateşinde saatlerce kaynattık. Bu şekilde mis gibi. Biz bunu arka tarafta paketleme yaparken yiyeceğiz. Ekmeği sürüp tüketeceğiz. Sizler de çocuklarınıza katkılı çikolata yedirmek yerine bu doğal çikolatadan yedirebilirsiniz arkadaşlar. Siparişlerinizi eklemeyi unutmayın.